E no ta hisamento di salario mínimo. Perkurá pa nos lei di salario mínimo ta uno hustu. Esei ta loke e kambio aki ta enserá. Pasobra esnan ku ta trahando mas ta ganando ménos. No ta eksistí un pais akinan ku un hende ta traha 45 ora pa siman i ta gana mesun salario mínimo ku un hende ku ta gana 40, ku ta, sorry, ku ta traha 40 ora pa siman. Ta e inhustisia ei nos ta eliminá dor di e kambio di lei aki. Awor, pa e pregunta tokante eliminashon di BAVP, nos no mester lubidá pakiko nos a introdusí BAVP. BAVP a keda introdusí pasobra a krea e PPP-proyektonan ku ta Bobòt di Vos Boulevard, Green Corridor, Hospital, etc. Ku un un sistema ku e tabata off balance. Anto gobièrnu anterior di avp no a perkurá pa Mustra, indiká na ki manera nos tin ku bai paga, kumpli ku e pagonan ku nos tin ku realisá pa mas ku 20 aña. Dus ora e gobièrnu di Gabinete Wever-Croes a tuma mando i a realisá esaki, enton esaki no, si no ta kere frakshon di mep por haye den, por ehèmpel, e rapòrt Bo Aruba di Algemene Rekenkamer. Esei ta un di e kosnan ku nan ta mustra a krea un debe hopi grandi pa pais Aruba di kasi, ku ta yega kasi un milyard, Ku no a indiká pa si proyektonan ki ta kosta 300 miyon, 400 miyon, konta nan. No a indiká komo pueblo, komo pais, kon nos ta bai garantisá nan pago. Pasobra e no a nota riba balans verá di pais, pero nos mester a kumsa paga nan si. I ta debenan ku nos tin ku bai paga te ora mi persona por ehèmpel tin 70 aña. E ora nos ta bay caba di paga nan. Anto como pais nos a trahe awor no ta cuestiona e proyectonan riba su mes, no tin cosnan pa cuestiona, pero ta cuestiona e hecho cu no a atende e asunto aki responsablemente. Dus eliminacion di un BAVP eigenlijk no ta posibel. No ta posibel pasobra nos ta caba di paga un di nan na 2040. Dus e ora e pregunta ta, men, si nos bai eliminá BAVP, di unda nos ta bai generá e plaka pa kumpli ku nos pagonan anual pa loke ta trata e proyektonan aki?